Iti ili a Cauayan, maysa nga balasitang ti mapapati a daytoy ket narames. Naammuan nga maysa a barangay official iti masuspetsa kadaytoy a pasamak. Ti detalye adanon ni Press Corps, Ryan Pardo. Maysa a balasitang nga agtaw-en iti 11, grade 5 student, iti nagturong iti PNP Cauayan nga kinuyog dagiti nagannak kaniana gapuanan ta isuna ket biktima iti pannakarames idi napalabas nga aldaw. Naannad nga simmungbat dagiti sumagmamano nga saludsod ni Senior Inspector Edmar Quiton, Chief of Police iti nadakamat nga ili, gapu ta nalpasen iti imbestigasiondan ken naiyuli iti darum kontra ken ti suspek. Maipagarup nga ti suspek nga intudo iti biktima ket iti agdama nga barangay captain iti Barangay Fuerte, Cauayan, Ilocos Sur. Naaramid metten iti pannakaimbestigar daytoy nga kaso. Naalaanmi iti palawag dagiti daytoy biktima ken daydiay eyewitness. Ket naipila metten iti kaso daydiay Provincial Prosecutor's Office para ti pannaka-evaluate na. Ti pannakipatpatang ni Senior Inspector Quiton ken ti biktima ket naibagana nga kanayonna kan nga ub-ubraen iti maitudtudo nga suspek. Wen, gagangay nga reaksion ti maysa nga ubing, daydiay butengna ket nangamawan. Nakuna met ti nasao nga opisyal, insigida kan met nga napan nag-report iti maitudtudo nga suspek iti opisinada, ket ditan nga paglebbakanna iti maipabpabasol kontra kenkuana. Aditan nga nagturong iti grupo iti press corps iti pagtaengan iti suspek nga agdama nga barangay captain, ket iti mismo nga asawana iti suspek iti nadanunan iti grupo. Awan, sir, awan ngarud, sir, ta nakigto. Ay, nga damag, sir, nga nangidi kalma, rimmuar, sir, ti alas 3 ti malem. Kalaksidanna, dumawdawat met iti pabor iti asawa iti suspek nga balbaliwan iti panagsubli ti pagtaenganda ta iyurayda pay a sumangpet ti asawana. Pinadas met nga alaen iti biang dagiti maseknan, ngem saanda pay lang kayat ti agsao maipapan iti napasamak ken ti anakda. Ngem nakuna iti ina iti biktima nga saan a parparparen iti anakna iti pagtaenganda ken madmadlawna kan pay nga nauneg iti pampanunoten ti anakna. Para ti Press Corps, Ryan Par. Gapu ta adda dagiti sumagmamano nga addaan ti sakit nga tuberculosis, intay met ammoen no kasano nga malappedan daytoy nga sakit. Adtoy ni Press Corps ni Sel Benitez. Maysa kadagiti programa iti probinsia nga Ilocos Sur maipanggep salung-at ket iti pannakalapped iti sakit a tuberculosis. Ditoy pagilian, maysa daytoy kadagiti kagrabian a sakit iti Pilipinas ti maikasiam a kangatoan dagiti addaan ti kastoy basar ti World Health Organization. Iti pagkatlo ti populasion iti sangalubongan, 2 a bilyon lang iti naimpek. Kayatna sawen, iti 10, maysa lang iti apektado. Mainaig kadaytoy tapno masigurado a bumassit ti bilang dagiti addaan kastoy a sakit. Mangisaysayangkat ti Regional Health Office iti Advocacy Symposium para kadagiti healthcare providers kadagiti probinsia a masakupanda. Babaen metten ti kaadda dagiti Rural Health Unit iti tunggal munisipalidad, maidanon wenno maiwaragawag kadagiti umili no ania dagiti kangrunaan a sakit nga aguso itatta, ken ania ti kasapulan nga aramiden tapno saan makaptan. Iti tuberculosis ngarud wenno sarot iti Ilocano ti natutukan. Kayattayo nga maammuan dagiti tattao no ania ti, what tuberculosis is all about, nga ti tuberculosis ket maagasan, nga kayattayo nga ikorehiren dagiti misconceptions mo dagiti ti kaaduan maipanggep ti sakit nga tuberculosis. Napagammoantayo nga iti simple lang a tuberculosis ket mabalin daytoy a madiagnose, mabalin nga agtinnag met a kanser no mabaybay-an. Maipalagip nga idi tawen 2007, nag-uso iti kastoy a sakit. Addaan idi ti 81 a katao iti nakaptan ken maysa kadagitoy ti natay. Ti goal ngamin ti National Tuberculosis Program is to reach a TB-free Philippines in the year 2015. Case detection would be one case of TB-infected person out of every 10,000 Philippines. Iti pakalasinan nga addaanka iti kastoy a sakit, ket iti panaguy-uyek ti nabaybayag nga aldaw, a daytoy madanon iti dua a lawas wenno nasursurok pay, a kuyogen iti panagsakit iti abaga ken bukot, awan ti ganas a mangan a rason ti panagkuttong ken panag-anemic. Tapno malappedan ti kastoy a sakit, kasapulan ti regular a panagpakonsulta kadagiti doktor tapno maammoan a kanayon iti kasasaad ti salun-at. Rebbeng a denggen ken suroten dagiti advice ti doktor. Ipalpalagip ngarud dagiti agbanbantay salun-at iti probinsia nga tumulong koma dagiti umili tapno malappedan ti kastoy a sakit. Kasapulan nga agdengngeg kanayon kadagiti information dissemination maipanggep ti salun-at tapno ti kasta, ammo dagiti kasapulan nga aramiden no bilang man. Para iti Press Corps, Nisel Benitez. Mainaig pay laeng iti Rabies Month celebration, intay met ammuen iti pakalasinan dagiti dingwen nga addaan ti rabies. Adtoy ti detalye. Gapuanan ti Rabies Month ita bulan ti Marso, mainaig iti daytoy, inkam-inammo ken ni Dr. Charles Gaerlan, maysa a private veterinarian, no kasano a maddaan ti rabies virus dagiti tarakentayo nga aso kasta metten iti pusa. Segun ken ti doktor, ti rabies ket maysa a viral disease daytoy kadagiti aso. A no nabara ti paniempona, nadadaras nga agwaras ti nasao a virus iti utek ti aso. Ti rabies ket maysa nga viral disease nga mangdadael iti kua. No ti aso ti pagpapatangan a ket kua, dadaelenna diay utek ti aso, isu nga diay makitkitatayo nga sintomasna ket kasdiay. Usually diay kua, common lang gamin nga makitkitatayo no diay medyo nabara, ta napaspaspasda nga kua agreplicate. Innayonna pay a makaakar daytoy a sakit no iti maysa nga aso no makagat iti kapadana met laeng nga aso nga addaan rabies ket dagus a maalisan daytoy. Ken mabalin pay a dagiti maiwarwara a katay ti aso a kontaminado ken ti nasao a virus, ket mabalin pay a maakaran dagiti dingwen a makadilpat ken daytoy. No diay aso gamin, ti very common met ketdi nga kua ket diay transmission ti aso through aso met laeng. Wenno diay, let's say, diay maysa nga kua, community ket adda ti maysa nga aso nga naimpektaran koma, kasdiay. Ket kua, no diay, siempre, agpasiar-pasiar, diay kunada nga agmauyong. Diay katayna, matintinnag idi diay surrounding, no madilpatan ti sabali nga aso. Isu met laeng diay ti maysa nga pagapuanna. Ti aso wenno pusa nga addaan iti rabies, nakuna ni Dr. Gaerlan, agbalin nga erratic behavior dagiti gargaraw dagiti nasao a dingwen. Mabalin nga aggressive wenno unaggressive dagitoy. Aggressive ken non-aggressive nga behavior da, diay kua, diay rabies, agkua isuna. Adda diay aso nga bigla nga agpasuli lattan, mabuteng iti nalawag. Tapos adda met diay aso nga bigla nga agbalin nga ag-aggressive isuna. No konporme ti makitana, agkagat. Ti cause na diay garud ket diay, no matamaan diay utekda, agreplicate idiay utekda diay virus, madadael diay kaaduan nga normal nga functions ti utekda, isu nga agkaroonda ti kasdiay nga behavior. Balakad ngarud ti doktor kadagiti addaan tarakenna nga aso ken pusa tapno maliklikan dagiti a maddaan iti rabies virus. Kasapulan nga agbalintayo a responsible pet owner. Ken kasapulan a mapaayan dagitoy iti healthy lifestyle ken iti regular a panagpabakuna tapno napinpintas met laeng iti panagtinnunostayo kadakuada. Para iti Press Corps, Marian Diga. Iti sabali nga damag, agdaman nga maipatpatungpal dagiti nadumaduma nga programa para ti ili a Santo Domingo. Daytoy ti impakaammo ti ama ti ili. Adda report ti Press Corps Michael Layante. Impakaammo iti ama ti ili a Santo Domingo, Mayor Amado T. Tadena, dagiti nadumaduma nga programa iti gobierno lokal ti nasao nga ili. Kangrunaan ditoyen iti benneg, salun-at, edukasion ken infrastruktura. Segun iti nasao nga mayor, dakkel iti suporta nga ipapaay ti local government kadagiti ubbing iti amin nga barangay. Kangrunaanen kadagiti ubbing nga adda iti daycare. Banag nga nagkunaan iti nadakamat nga opisial nga amin a barangay ket addaanen iti daycare center. Babaen met lang daytoy, kunana, iti tulong dagiti nadumaduma nga ahensia ken non-government organization. Ti kayatmi nga maaramid ti Santo Domingo ket no koma simrekka ti daycare center ket nag-grade 1 ka, amin koma nga ubbing nga mangrugi ti grade 1, makaturpos ti grade 6. Ken amin koma nga ubbing nga makaturpos ti grade 6, makaturpos met ti high school. Ta deta ket importante ti edukasion. Kalaksidan kadaytoy, Pinasingkedan pay iti mayor nga sipud iti panagtugawnan a kas ama ti ili a Santo Domingo, maysan nga ik-ikkanna iti importansia ti programa mainaig iti salun-at. Ta segun iti nadakamat nga opisial, agtultuloy latta iti suporta nga ipapaayna kadagiti balay pagagasan ken iti Municipal Health Unit ti nasao nga ili. Ti health, ket daydi ket nanipud pay idi nangrugiak nga mayor, kua daytan, naipadpadakkelenmi daytoy health center mi, adu ti dagitay nag-donate kami idi ti beds kada ag-agas ken equipment. Tattan, ti maudi nga gatangenmi ket daytay equipment nga for blood analysis. Ket daytoy to ket para dagiti umili ditoy, haandanto nga masapul nga mapan ti hospitalen nga agpa-analyze ti blood. Ta nangina dayta, mga 2,000 sa ti maysa nga analysis. Ditoy, at least, mailibredanto, no? Iti daytoy a banag, sipapannakkel pay nga impakaammo ti mayor nga awan metten iti problema mainaig iti infrastruktura. Agsipud ta aminen a kalsada wenno farm to market road ket nadevelopen dagitoy. At ti infrastructure ket nga ni malpasen, aminen, no mapanka ditoy daya ket halos amin-amin ket sementadon. Idtoy laud, adda pay la sagga bassit, ngem kalkalpasna man daydiay inted ni Apo Congressman Singsonen, ni Ronald, nga kuarta nga pinangpasimpami ditoy Nanerman. So nga daytoy the whole of Nanerman nga kuan, nalpasen, agsabet ti San Sebastian, didiay San Vicente ken Nanerman, puro sementado tan. Isu nga dagiti dadduma nga adda ditoy laud nga taga Santo Domingo, mabalinda mang-shortcutten, puro sementado nga daanen. Bassit laengen ti haan nga mapaikkan ti sementon. Nupay adda dagitoy nga programa iti lokal a gobierno ti ili a Santo Domingo, kuna ti mayor nga maysa pay nga ik-ikkanda iti importansia ket iti benneg agrikultura ken pati payen ti livelihood projects nga para kadagiti kailianna. Para ti Press Corps, Michael Layante. Babaen iti local government unit iti ili a Santo Domingo, nagdaanen iti baro nga uniporme dagiti empleado iti munisipio. Agsubli ni Press Corps, Michael Layante. Kabayatan ti panagturpos dagiti nagadal iti dressmaking and tailoring iti ili a Santo Domingo, kagiddan metten iti pannakaiyawat ti baro nga uniporme dagiti agserserbi iti munisipio. Kangrunaan ditoyen kadagiti mangkitkita ti kinaurnos ken kinadalus iti ili a Santo Domingo, pakairamananen dagiti kameng iti Bantay Talna. Babaen iti suporta nga ipapaay ti local government unit iti panangidaulo iti ama ti ili a Santo Domingo, Mayor Amado T. Tadena, ken pannarabay ti kaingongotna a ni Mayora Savina Viña Tadena, siaayat nga inyawat dagiti opisial dagiti kabarbaro nga uniporme dagiti nadakamat nga empleado. Banag nga pakaragsakan met unay dagitoy agsipud ta maaddaanda manen ti baro nga aramaten para iti panagserbi kadagiti umili ken kangrunaanen tapno namaymayat pay a kitaen kabayatan a dagitoy ket adda iti trabahoda. Gapu kadaytoy a banag, manamnama nga pumintas pay iti panagserbi dagiti nasao nga empleado ken tapno namaymayat pay ti ipaayda nga serbisio para kadagiti agindeg ti nasao nga ili. Para ti Press Corps, Michael Layante. Kalpasan nga maipatayab dagiti sumagmamano nga pakaammo, adu pay nga damag ti idanonmi kadakayo ditoy Press Corps Weekend Edition. Padaanan ti sumaruno a damag iti Press Corps Weekend Edition. Task Force Tigdas, maisaysayangkat. Sectoral Consultative Meeting naaramid iti Ilocos Sur. Chess ken motocross competition naisayangkat iti siudad a Candon. Utah Jazz pinarmek iti Hornets.